si a casa a casa sei troppo stanco per me c'è avuto culo qua siete voi eh solo voi tre potete farli io qua non ci penso neanche porto mittiga sempre rai prima l'hai fatto perfetto alto un pelino se gli è troppo brutta però si fa perfetto perfetto sei pazzo sei fuori vai a scendere basta cosa arrivare lì? no resti così eh fai girare giù pigaro via basta via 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 basta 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 facci questo coppalo non ci arrivi fino a di là via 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 Grazie a tutti.